Wamkelekile ke kwi-presentation okanye kwinkcazelo ngokusimplifaya okanye ngokwenza lula ke ii-radical zethu. So mhlawumbi mandikuchazele inkcazelo ke yoba yintoni na i-radical, kuba noba uyasibuza uba enoba yintoni le lo mfana athetha ngayo. Yima ke ndikuxelele. I-radical ke yilaa nto nje kuphela, okanye mhlawumbi ke ungathi si-square root symbol. So ngale terminology okanye ngala magama endizama ukuchazela, sawuchaza ke ngokuba ithetha ukuthini na ukuzilungisa okanye uzenza lula ezi radicals. But omnye umntu angayifumana le ndlela ingathi mhlawumbi izenza nzima kakhulu, kodwa ke uzayibona uba ilula. So masithi mhlawumbi ndikunika i-square root sika-36. So ungathi wena, yeyi hayi mani, le nto ilula le, kuba le nto isinika nje ubani? U-6. So uyazi uba i-square root ka-36 ngu-6. So kodwa if bendingakubuza mhlawumbi uba ngubani i-square root sika-72, mhlawumbi ke into ubungayenza apha ubungayiqonda uba u-72 ngu-36. So masiyibhale, 76 ulingana ne-square root sika-36 times 2. So into esiyenzileyo ngubhala nje u-72 ngo-36 times 2, and siyayazi uba i-square root sifana nqwa nento ereyizwe ngantoni? Ngehafu. So masike siyibhale phantsi ndikukhumbuze from ii-laws of exponents zethu. So sizayibona uba ke i-square root sento yonke, so i-square root sika-36 times 2 sifana nento ereyizwe ngehafu, because laa nto isichazela uba i-square root ifana ne-1/2 power. So siyayazi uba kwii-exponent rules uba xa simultiplya iinamba ezimbini okanye amanani amayi-2 then siwareyise nge-half power, le nto iyafana nqwa okanye is equal to u-36 raised by half kunye no-2 raised by 1/2. So uyazohlula iinamba zakho and then uzimultiply okanye uziphindaphinde. So le nto iphinde isibuyisele umva uba le nto izawuba ngu-36 square root sika-2. So ngu-square root ka-36 usiphindaphinde nge-square root sika-2. So sesiyazi uba ngubani i-square root sika-36, uba ngu-6 times i-square root sika-2. So noba uyazibuza kutheni le nto siqale sagqitha kwesi step soba sitshintshe i-square root sisise kwi-1/2 power. So bendifuna ukwenza le nto ukuze ndikubonise uba le nto nje yinkcazelo yoba singaya njani na kwesa step silandelayo. Kodwa ke uba uyafuna ungavese kugqithe nje straight uye phaa kwi-square root of 36 times square root of 2. So masike senze enye mhlawumbi ingxaki sibone uba siyayiqonda nale nto, kuba xa sisenza iingxaki ezininzi sizawutsho siyiqonde le nto uba isibeka phi na. So masithi mhlawumbi sine-square root sika-50. So i-square root sika-50 uzamqonda uba u-50 uyafana no-25 times 2 okanye umphindaphinde ngo-2, so ngu-25 times 2. So loo nto ke izofana nalaa nto besiyenza kumzekelo wethu odluleyo. So i-square root sika-25 times 2 ifana nqwa ne-square root sika-25 times i-square root sika-2. So sesiyazi ke ngoba ngubani i-square root sika-25, siyazi uba ngu-5, kwaye i-square root sika-2 ngu-square root of 2, because yena sikwazi ukuyisimplifya further okanye asikwazi uyicacisa ngobubanzi, so uyenza ijonge ibukeke easy. So ungazibuza uba siyazele phi masisplite okanye masohlule u-50 wethu ku-25 and 2. Kutheni le nto singathanga mhlawumbi u-50 ngu-5 times 10 okanye u-50 singathi mhlawumbi ngubani, ngu-1 no-50, yabo? So eyona nto ebangela uba sichuze okanye sikhethe u-25 no-2, because sifuna intoni? Inani elingenayo ku-50 okanye inani elikhulu elingenayo ku-50 kodwa elikwayiyo ne-perfect square. So sibonile loo nto uba ngubani? Ku-25. So if besenze u-5 no-10, bengekho indlela ebesinophinde sigqithe ngayo, kuba besawube siyahamba kulaa 5 nalaa 10. Ifana nqwa ke no-1 no-50, akho pho besinoya khona. So indlela ebesinokwenza ngayo, cinga ngee-factors okanye ngamanani angenayo ku-50, kodwa loo manani angenayo ku-50 ujonge eyona ine-perfect square, okanye xa inamba uyiphindaphinda kuphuma yona. Leyo nto ke kuthiwa yi-perfect square. So uyazazi ke i-perfect square zakho ngu-1 no-4 no-9, mhlawumbi no-16, then kuze u-25, kuze u-36, 49, 64, njalo njalo. So mhlawumbi ngoqonda ezi zinto uzotsho ukwazi ke ngokuba kube lula uba usimplifye okanye wenze lula ii-radicals zakho. So ujonga i-factor okanye ujonga inamba engenayo kuloo namba esiyijongayo, and then uyijonga uba yi-perfect square na, then uyikhuphe uzohlule njalo njalo ude uyophuma ekugqibeleni. Masike senze eminye imizekelo ukwenzela uba wena le nto uzayiqonda. So ngubani u-7 times i-square root sika-27? So xa sibhala u-7 ecala kwe-square root, so ithetha uba loo nto ngu-7 phindaphinde kwe-square root of 27. So masike sicinge ke ngoku ngee-factors okanye amanani angena ku-27. So u-3 yiyo i-factor kabani? Ka-27, kodwa akayiyo i-perfect square. Kodwa yena u-9 uyangena ku-27 aphinde abe yiyo i-perfect square. So singathi 7 times i-square root sikabani? Sika-9 times 3. So uzayiqonda ke ukuba le nto ilingana okanye is equal to 7 lo bephaya phambili times i-square root sika-9 times i-square root sika-3. So loo nto iyasazi uba izasinika u-7 times 3, because i-square root sika-9 ngu-3 times i-square root sika-3. So loo nto izawusinika u-21 times i-square root sika-3. Yemawethu, siyayibona uba ilula nale nto. Masike senze enye ke sobona uba sivumela ngamxholo omnye na. So ngubani u-9 times i-square root sika-18? So uzawucinga kaphinde uba ngubani na ii-factors ka-18. So ngu-6 and 3, 1 and 18, and uyayicinga uba zonke ezi namba okanye la manani endigqiba wakuchazela wona awazizo ii-factors, ngaphandle koba sisebenzise bani? U-2 no-9. And u-9 kaloku uzukhumbula uba yiyo i-perfect square. So izawuba ngu-9 times i-square root sika-2 times 9. Siphinde ke siyahlule ibe ngu-9 times square root sika-2 kuthukelwa times i-square root sika-9. So loo nto ke isinike u-9 times i-square root sika-2 times 3. So laa 3 si-square root sika-9. So loo nto isinika u-27 times the square root of 2. Uyayibona? Mhlawumbi uyayibona le nto uba mhlawumbi ihamba njani, kodwa nawe mane uzizamele ecaleni kwaye umane undimisa. So masithi mhlawumbi ke ngoku sino-4 times the square root of 25. Singayithini into enje? Well, sombona ke ngoba u-25 ngokwakhe uyiyo i-perfect square. So iyakutrika nje le nto okanye izama ukuphazamisa nje ungazuyiqonda uba kuqhubeka ntoni. So sizawuba ngu-4 times 5, cause u-5 i-perfect square ka-25. So izawuba ngu-4 times 5 ibe ngu-20. So i-square root ka-25 ngulaa 5 asembhale phaa. Masike senze enye ke. So ngubani u-3 times the square root of 29? So u-29 siyamazi uba une-factors ezimbini kuba kaloku yi-prime number. So ngu-1 no-29, and zombini ezi number ayikho kuzo eyintoni? Eyi-perfect square. So ayikho into esinoyenza apha. So le nto seyikwi-simplest form yayo, so seyikwindlela elula ngayo, ayikho indlela esinokwenza ngayo kuba kaloku u-29 prime number. So mhlawumbi masike sicinge ngo-7. Umphindaphinde nge-square root sika-320. So masike sicinge ke ngo-320. Singayenza le nto nge-steps xa sinenamba enkulu efanele, xa sinenani elikhulu efanele. So singathi mhlawumbi le nto ingangu-4, okay, singathi mhlawumbi ifuna ngo-16 times inamba elithile, because u-16 uyangena ku-32. Masike sizame loo nto. So loo nto ilingana no-7 time i-square root sika-16 times 20. Ndizobekela 20 umkhangele ngokwakho. So loo nto ilingana no-7 times the square root of 16 times i-square root sikabani? Sika-20. So u-7 times i-square root sika-16, sesiyazi ke uba i-square root sika-16 ngu-4. So 7 times 4 uzawuba ngubani? Uzawuba ngu-28 times the square root of 20. Ubeke ngolo hlobo ukufitshane kwegqibeni. Kodwa bekumele uphinde ucinge uba u-20 naye singamhlulahlula naye abe on its simplest form. So u-20 ngu-4 times 5. So loo nto singathi ngu-28 times i-square root of 4 times i-square root sika-5. So i-square root sika-4 siyazi uba ngu-2. So loo nto izawuba ngu-2 times 28 ibe ngu-56. Kunye kaloku nesa square root sikabani? Sika-5. So mandithembe ke le nto uba noko iyaqondakala. So yi-technique okanye ke siskill okanye ke yindlela elula onokwenza ngayo okufumana ubani? I-square root. So asiyazi iinamba ezingena ku-320. So far uqale kwezi zincinci uye ngokonyuka, kodwa xa ujonga ku-32 uyayiqonda uba u-4 uyangena ku-32 kwaye no-16 uyangena ku-32. So loyo ke indlela onojonga ngayo lula amanani angenayo kumanani amakhulu, ngoba ujongela amanani alapha phambili. So ndiye ndakhetha u-16 ke mna ke, and then ndenza yena u-16 wasinika bani? Wasinika u-28 xa simphindaphinda la 7. And then ndabona la 20, ndabona uba tshini man, lo 20 ikhona into endingayenza ngayo, uyaqonda? So ke ngoku ndathatha la 20 wam naye ndamenza ngolu hlobo endenza ngayo labani, la 16. Then ndaphuma ne-prime number engu-5. So loo nto ke ngoku siyinciphise kakhulu ngendlela omnye umntu ebengenogqithela ukuyinciphisa. So xa ubuzwa ke uba yenze njani le nto, uboyenza uba ibe ncinci, ibe simple ngolona hlobo omnye umntu engenophinda afike naye azame ugqitha ngayo. So ndiyathemba uba ke ngoku uyayiqonda le nto kwaye ungakwazi uzenzela ezakho. Masithembe ke uba uzolonwabela usuku lakho.